Hey, hola amigos, aquí estoy yo afuera de mi patio. Como pueden ver, está ahí todo bien, bonito. Y pues bueno, les quería comentar que hace un ratito acaba de dar una vuelta unas avionetas que parecen de las películas de guerra de los siglos de quién sabe, no sé. No. Bueno, ya qué va pasando. Son 3 avionetas. Son como las de las películas de guerra. Esto es lo máximo que puedo aumentar. Pero bueno, por ahí van, por ahí van. Ahí siguen. No, se perdieron en las nubes. Pero no se preocupen, esas cosas casi siempre vuelven a pasar unas 2 o 3 veces. ¡Ay, perros inútiles! Amigos, ya no pude grabar en los aviones. Se habían ido, así que pues ya no los pude volver a grabar y a ver. Pero bueno, hasta aquí el video. Adiós.